Helo, mae fi yn Cohen, ac mae hyn yn... Bychan, dwi'n gallu siarad Cohen. A ni'n chwarae Super Smash Brawl. Mae'n gêm poblogaidd iawn. Mae un newydd yn dod mas. A mae un yn un hen. Ti ddim yn mynd i gweld lot o fideo am Super Smash Brawl ar YouTube. So, cyn ni dechrau, ddechrau ti subscribe, rhoi hoffi, a rhoi comment. A beth wyt ti'n hoffi am Super Smash Brawl? Neu beth ti eisiau ni chwarae nesaf? Dwi'n gwybod. Mae hyn yn y cael. Ac ni yn mynd i dechrau. Okay. So yn gyntaf ni'n mynd i Mynd i amlaf. chwarae rai o gemau. Ie, ni'n mynd i amlaf. Dim Meta Knight. Och, na. Wyf ni'n gael warm-up, a wyf e'n Meta Knight fel pob tro. A fi bron di ennill. Ie, ennill. Y ti llai yna? Ydw. Achos mae hynna'n fflat, mae fe'n lot o'n digwydd. O, Easy. Strategy housing. Ti'n gwybod beth. O ie. Fe fod hynny? Ni'n gallu spam o popeth nawr. Na, fi'n mynd i ennill. Na, edrych ar sgôr ti. Wei, mae ddim yn hito fi. Na, mae ddim, achos ti'n y person sydd wedi clean it. Fi wedi... O, fi wedi colchi, fi wedi colchi. O, dwi wedi O, fi acsel wedi ti. colchi, fi wedi colchi. Ti wedi rhoi ti mewn ia. Oh my god. Fi'n cael ti. Oh my na, god, na, dwi'n na, opi, na, dwi'n na. gallu mawr. Na. So ar ôl hyn, ni'n mynd i chwarae game story. Na, Tan yn counter o ice. Na. Body slam, hammer slam. Bawel. Na, ti di kill off me. Oh, wait, yeah. Beth ti'n gwneud? Ti di lladd ffrindi o'i ti. Na ddim yn neis. Oh, wait, what? Oh, hwnna'n... O, fi bod... Beth ydi? Mae hyn ddim yn ei ddigwydd pam ni di chwarae. Na, mae hyn. Sam. Na. Oh, wow. Na! Yes, wait. Guess what? Ti'n dal i. Na. O, fi jyst i cael, O, fi angen hynna. Na ti ddim. Ydw, fi angen. Oh, smash! Oh, wait. Dwi di ennill by 1 pwynt, ti'n meddwl? Wait, na. So, Ti di ennill ti wedi a hyn. Na. Oh, wait. Na. Dwi di gwneud damage at ti, hyd. Sut ydyn ni wedi llaff? Ti wedi cael ei Na. Okay, ti'n lle gwneud fel round arall. Dim moyn Meta Knight nawr, mae hynny just yn cheese. No, ti'n lle gwneud random. Ie, ni'n mynd i wneud random. O, beth, na, beth? Okay, just pigo enw beth, fel... Link? Na, beth? Rob, sy'n rhywbeth yn digwydd? Ydw. O, dyna fi nôl. Okay, just random. Dyna. Yes. A random Fi'n mynd i ennill. Ie, ti'n mynd i enno. Ennill. Millie Stagers. Oh, hwnna'n cool. Mae'n fel palace. Mae'n ôl. Wait, ti'n flaming... Ti'n coch Bowser. Wait, no, dwi'n coch Fi ddim Bowser. gallu... O, fi yn gallu neidio. Ti'n fox. Pam fi ddim gallu... O! Dwi ddim yn gallu neud Na. lot. Fi'n Dwi'n gwybod. O, fi'n gallu neidio fi. Ond edrych yn fi. O, fi'n o Star Wars. O, na! Ti'n pawb i sarcastic wa. O! Ti'n gweld y damage yna? Na, dim my fox. Dim my fox. Fi'n yn personal Star Wars. Fi jyst di cael di mewn. O, na. Na! Oh my god. Hynny fe? Na, mae hynny'n o bwysig yn ti.
i waith. Mae Bowser'n really far. Mae yn. Edward yn yna. Aw! O, ti wedi gweld yna? Pwm! Na. Fi ti'n gyfyd i. Dwi'n just wedi smago ar y bang. Dwi wedi smago ar y bang, beth? Na. Pwm! O, mae hwn yn O, dda. hana. O, na. O, mlaw. O, up slash, hwn yn cool. Wait, dwi'n gallu spin shell. O, na. O, mae hwn yn cool, mae'n teleport. O. Hana'n gyd mae'n cael ei gwneud. No, wait, beth ti'n... O, dwi'n gael. O, fi gael gan. O, a dwi'n gael fest way. Fi di cael hyn. Yeah, cant. Yeah, mega smart. Ah. Dwi'n dweud geilio fi. O, yeah. Ydych chi'n neud wan... Yeah, ydych ni wedi saf... Yeah. Dwi'n mae'n cael golli sef ffael ni. Ok, wan fe. O, mae hwn... O, na, wait. Na, wan ddim. Na, dwi'n mynd lle wan. Dwi'n lle Bowser eto. Wel, ti maen. Fi ddim mal ti gallu fod Bowser. Fi'n mal hwnna'n fan dy mynglos. Na, dwi'n lle... O, fi eisiau fod... Coch eto. Dyna. O, shadow. Wait, ydw i'n gallu newid ti na? Mae hwn yn fflat. Ac yn un o hoff un fe. Mae ddim lot yn digwydd. So, un yna mae fel bullet yn popeth yn digwydd. Helo. O. Oh, wow, mae hyn yn cool. Ti'n ges yn spam o popeth? Na, fi'n actually cael... Na, mae hyn yn start, mae'n gives up pob dydd. Wel, pob dydd, mae'n yn dydd. Pob dydd? Kind of. Pob gwers gemau. Ni wedi gwneud fel... O, beth? Fi ddim gallu gwneud special beth. 8 round o hyn o'r blaen. O, na. Stop it, please. Ydw. Na, beth? O, mynd law. Beth? O, sword! Beth ydi hwnna? O, wait. O, mega sword! O, fi di cael te. O, beth? Mega slam! Beth? Dwi'n cael lightsaber! Beth? Beth wyt ti'n fod? Beth? Smash ball! Smash! Wait, yes! Wait. Na, o na! O, mega Bowser! Dwi'n massive! Oh my god, dwi'n O cael... na! O na! O Oh my god, Helen, ti ddim yn gallu... O na! Fi ddim gael gwneud unrhyw beth. O. Fi heb di gael gwneud unrhyw beth. O. A, fi di gael... Ti'n shell. O, beth yna hyn gwneud? Mae'n Mario shell! O, fi jyst di yw'n siarad. O, fel Mario. Fi jyst yn Bow! digwydd Mario. Wait, mae hyn ddim wedi gwneud unrhyw beth i ti, ond mae wedi bwyth o fi. Dwi di land ar y sword ti. What? Wait, dwi'n gael... O, beth? Fi'n trio mynd A lawr. dwi'n hero, dwi di bwyth am allwn o Kirby, dwi'n meddwl. Dwi'n gael Gabe Kirby newydd, fwy ti? Na. Wyt ti'n dal yn dal o Switch i fe? Ydw. Ie. O, dwi di ennill. Wait, dwi'n gallu spam o hwnna! Hwn yn newid popeth. Hwn yn newid popeth. Wyt ti'n lle wneud story mode na? Na, 2 mwy, maybe. Yna 1 mwy. Un mwy o wedyn ni'n mynd. Wyt ti'n... Na, o. Ti ddim gallu fod Bowser. Oce. Dim mwy Bowser, oce? Pigo cael ti heb di fod. Ti heb wedi... Diddy Dong. Diddy Dong. Diddy Kong. Diddy Dong. O, na. Oce, na... O, ti'n lle gael stage... Yes, na, stage 1. O. Oce, ni'n gael... Freaking Night rhywbeth. O, go, beth ydi hwnna? Fi ddim siwr. Bananas. Beth O, ydi fi dwi'n gael... gallu gael... Wait, hwnna pi. Beth ydi fi gael gwneud? Aha. Oh, wow, jetpack monkey. O, fi wedi cael ti. O, ti di bwyt a fi. Ie. O, fi'n cael y powers ti. O, cwt. Wait, what? O, fi'n cael y powers ti. Spaghetti. Wait, spicy spaghetti. Spicy spaghetti. Spicy spaghetti. Wait, mae spicy yn dod mas o ceg a dwi'n ddim yn even agor e. O, na. Spicy spaghetti. Oh, Na. Dwi'n ennill fel. Oh, dwi'n gallu rhoi banana peels na. Ti'n bwyt a fi eto. Banana peels. Hynny fel sut fi'n Ah, ennill. Fi just... bomb. Bomb. What? Beth? Banana peels. Banana peels. Banana.
yn iawn. Mae'n ges wedi... O, beth yna hwnna? tail whip. Tail whip? Beryg i bob. Na, fi angen defnyddio fi hen. Fi angen defnyddio fi hen. O, oed ti'n hoffi fe nawr? Na. Wait. Hello. Helo. Yes. Dwi'n taflu. Wait, what? Flower, mawr flower. Na. Ti di bwyta fi. Diolch am hwnna. O, na, pan fi wedi feru hwnni. Na, mae wedi weg mas. Taflu fe ati. Na. Sut ydw i'n dropio? Helo. Wait, ydy hyn yn neud yn y peth? Fi ddim siŵr. Wait, na, ddim kilo fi, dwi'n lle gweld. Na. O, mae'n dance, Be wedi fi'n gwneud? O, dwi wedi gael Pokemon. O, Pokemon Leaf. Na, fi wedi fain o smash fi. Beth ydy Diddy Kong? Na. O, dwi wedi gael e o ti. Na. Na! Ei, wait, dwi wedi ennill eto. Fi ddim siŵr. O, na. Na, ti ym. Dwi'n gys mynd i wneud yna fel. Na. O! O, ti'n gwybod yna, Fi wedi meddwl hwnna di O, bod fi. hwnna. Last hit yw hyn. Diddy Kong. Oce, ti'n lle wneud story mode neu yw? O! Hwnna'n beth? Ydw fi... Be? Ydw fi'n... Pwy sy'n... O! Hwnna, mae'n fi. O! Cyw am fi, dwi'n kilo llaf o... Dwi'n just yn knock o mas nes. A dwi'n gwybod. Na, mae'n nes yn fa. Mae'n monkey yn ba. O, no, tail whip eto. Easy. Key strat. Na, mae tomato law yna. Boita. O, dwi'n lle HP yna. Na, mae wedi boita fe. Na, aw. Pwy fyna yo-yo peth? Oh my god. Dwi just yn... O, ie. Os ti'n mynd lawn yna, ti'n slipio mw. O, mae wedi slipio banana fi. Wait, dwi'n gallu picio lawn banana. Wait, dwi'n gallu cael hwnna lawr. O, mae'n llaff. Wait, mae hyd o fi os dwi yn. O, na, miaw. O, pi. Na, Pokeball fi. Dwi'n lle bod yn y goau. Goau bod e wedi bod. O, cynni. O. Oh, wait, what? Dwi'n spamo. Sut wyt ti'n defnyddio fain o smash? Ie. O, na, mae wedi gael e. Mae'n gwybod achos mae'n NPC. Na. Beth ydi yna? Wait. O, wait. Oopsie. So, os ti'n llafio, dwi'n gafod gael e. Achos dwi'n gwybod mae'n cael deg bod. Okay, ydy'n lle i'n mynd ar stori. Achos dwi wedi ennill fel pob un. Dwi'n mynd i wneud e tro gyntaf. Oce. Ba? Fi gallu mynd ar to, ne? O, wait, na. Fi gallu gwneud to, ne? Ond ni wedi dweud ni'n wneud story mode ac fight o... Wait, ti'n... Wait, sut ydy hyn yn digwydd? So, ti'n... Un neu dau hyn yn dweud. Newydd. Ie. Ydw? Na. Ond dwi ddim gael hyn. Un funud. Neud hyn? Game, un ni gael. Wait, so ni'n gallu chwarae? Ydw? Dau ni. Newydd? Coen, yes. Wait, ond hwnna... Easy. Not normal. Ond dwi ddim gallu chwarae fe. Ti yn? Wait. Dwi'n confused. Os ti'n mynd gyntaf wneud hyn? Na, fi ddim hoffi. O, ti'n hoffi e? Dwi yn. Zelda a Picello. Ble ydw fi? Mae'n Mario. Famous Nintendo boy. Fi'n meddwl hyn yn cutscene. Yeah. Oh, hello Kirby. Oh, cute. Dwi'n hoffi Kirby. Dwi'n gael y game newydd, Star Nice. Oh, dew o. Na, mae'n Brawl.
Mae hyn yn... Wait. O, na. Na, ti di skipio, neu o ti wedi reseto. O, naw ni'n angen gweld yr eto. Diolch. Skip, oce. Na, wait, na hwn yna. Oce. Oce, so ydy'n 2 player neu 1? Dwi ddim siŵr. Dweud yn y comments lawr, achos ni ddim yn gwybod. Wait. Mae cwyd ti'n chwaig y Kirby. Dwi'n meddwl mae Catsy'n eto. O, na. Ydyn nhw Smash Balls like sawl mae'n mynd i bod yn ymlaf neu rhywbeth? O, fi. Wait, player 2 yn dweud, ydw i'n gallu rhoi? Dwi ddim siŵr. O, ti? Player 2, wait, dwi'n mewn, ydw i? Ie, ti yn. Dwi'n actually mewn. Wel, oce, fi'n mynd yn y comment section, achos dwi'n gyffyrdd. O, wait. Dŵr? Mae dŵr mynd i llaff ti am ryw reswm. O, ti'n sunshine? Wait, ni'n tem? Yn tem, ydyn ni'n tem? Ie. Wait, mae wedi lando o rhywbeth, fel bom. O, mae'n... Fi di meddwl mae'n... Na. Na. Wait, sut ydyn ni'n sword? Mae'n Kirby. Oce. Fi geid niw... Ni di ennill. O, helo. Mae hwn yn pit, achos dwi wedi gweld yna. Yn y... Ie, pit. Yn y... Dyle fel... Dewis character. Mae'n fel... Fire Emblem character? Dwi ddim gwybod. Dwi ddim yn very dda gyda pethau fel yna. Fi'n meddwl bod ni angen... O, ti wedi skipio nhw rhywbeth? Cool. Hello, Kirby. Wait, ble mae fi? Mae dim ond ti yma. Yna. Hello, Kirby. Ti'n cute. Hey, thanks. Mae pobl eisiau gweld. O, oce, os na eisiau gweld. Wait, dwi'n player 2, dwi'n Kirby. Wait, na, dwi'n Zelda. Oce, ie, mae pobl eisiau gweld hyn. Mynd yn y comments, wyt ti eisiau ni skipio. Yn y episode nesaf, wyt ti eisiau skipio cutscene neu gwylio. Achos dwi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Neu beth y beth. Mae'n meddwl like face o hwnna. Beth ydy hynna? Mae'n meddwl like clip achos oedd y masca yna. Fe eisiau fod mewn. Fi ddim meddwl... Pwy yw fe? Oh my god, pwy yw nhw? Dwi'n mynd i dynafio hyn. Mae Evan yn hoffi fe am yw e, so... Ie, player! Na. O, ti eisiau bod, wei, ni'n gallu dewis. Fe eisiau fod... O, fi eisiau fod Mario. O, ti yn Mario? Kirby neu Peach? Na, ti'n Zelda? Na, fi'n Mario. Oce, dwi ddim yn gallu selecto. Dwi eisiau bod yn Zelda am yw e. Fod Zelda o station. Oce, achos mae'n edrych yn pretty cool. Wait, na, ti'n control o fi. O, na. Wait. Mae'n life 1 a life 2, dwi'n meddwl. A dwi'n confused. Fi yn Wait, pwy dwi? Fi ddim siŵr, fi'n meddwl ti jyst i cymryd. O, dwi'n Zelda peth. A ni'n bita nhw lan. O, ni'n cael 2 life. O, fi di cael un. So, os ti'n mawr, ti'n troi mewn i Kirby neu Peach, dwi'n gwybod beth dwi'n... O, dwi'n fawr. Ni wedi cael mushroom o Mario. Oh my god. Dwi'n meddwl fi cadw yma. O, mae'n flying peth. O, fi di teleport o lan yna. Oh my god, mae nhw'n pop yma. Spark. Mae nhw'n spark. Mae'n boom, pyramid a spark. Fi di cael un. Okay, fi jyst yn cego beth mae hi'n gallu neud. Dynes. Wait, dwi di newid! Dwi di newid ei chi. Yda, hynna'n un arall. O, na. Okay. Na. Dwi ddim yn gwybod. Na. Power-ups, please. Na. Na, fi di... Wait. Fi mas. Wait. Mae ddim ond ti... O, na. Dwi eisiau fod yn Zelda eto. Achos ti'n... Fi'n Kirby. Ti'n newid. Achos ti wedi pick o Kirby. Oh, come on, dwi'n dau mewn. Fi eisiau cael rhywun. Ti. Oce, dyna. Newid eto achos mae llig yn pretty cool edrych. O, na! O, mae'n fel ninja peth. Nawr ni'n angen bod yn melch eto. Fi'n cael na. Llig yn melch. O, na. Wait, come on. Let me... O, here we are. O, na, dwi'n mynd eisiau bod yn princess. Dwi'n eisiau bod yn gael sôn neu rhywbeth. Wait, dwi'n gys wedi rhoi toad o blaen fi. Hwna fe mae'n neis. Mae'n literally meatfield. Oh my god, my heart is ready. Not like that.
hynna'n fe... Am heddiw? Gweld ti tro nesaf. Gweld ti tro nesaf, ddim hoffi, subscriber, A comment. a comment. Os ti eisiau ni skipio cutscenes neu gwylio nhw. Hofal! Efo, gweld ti tro nesaf. Hofal.